Joakali 2nd June te Razaphe village pra 13-year-old Inam Uddin missing ase koi kena tai laga baba aji Hornbill TV office te ahi kena janai dishe. School ja piche te bacha tu wapas ghor te nahi jaishe koi kena tai laga baba pra janai dishe. Ahibi etu laga details sabo. Hornbill TV lote missing reports bishi ahi thaka nishina aru aji bi 13-year-old Inam Uddin koine tai la missing report ekta aru ahi na ase. Tai la baba, uncle aru tai la dada ahi na ase. Etu nimite tai bacha ke hara tu etu Razaphe Basa ra harishe kuishe, tai school jai ne wapas nahi jaishe ena koi na ase. To thik etu ki la case la ase mohan hudibo. Acha, apni tai la baba aru tai la dada aru tai la uncle hi mohan ke kotha kobo ko ase. To acha, bacha to kinia harishe, kitia harishe aru kote ra harishe? Kali to school jaise, 9 baji adha te ulaise. Ulai kina aru to ama khan bhabise school jaise aru ahibo. Hoile to tai aru apus aha nai. 4 baji pora kile aha nai aru bisara shuru hoise. Etia tok bisari ase, pa nai. Apni khan bhabna to kine ase? Bacha nijor polai jao, polai ja la hobo nishina na kine ase? Nai, ja to suspect to eku nai, nijor hisab te to enekai hobo, tai to ulaise aru ghor te kiba bhoi kori kina, nohole kiba ekta mon te ahi kina aru aha nai. Acha. To kiba ekta mon te thaki ne bhoi lage ena ekta thakibo nishina koi ase. To poila bi ena incident khan thakishe na nai, ena case khan thakishe na nai poila bi? Nai, poila to nai. Hoile eitu din to tai bai kokai huru eitu khan ke olop kiba korise. Baba to koise, "Aji rati tumi ke na olop to malish koribo. Kile iman soitan kore?" Eitu he koise school ja agote. Acha. Eitu pora aha nai niki, bhoi kori kina kunba side te jaise niki, eitu ekta suspect ase, hoile alag suspect to nai. Acha, to ena hoile to baba pra bacha ke mari dibo ena koa karne tai bacha to olop bhoi lagi ne nahi ja la bhabna ase apni khan na? Hoi, eneka he bhabna ase. Apni to kine ase to apni la bhabna to? Enekai ase, bhoi kori kena jaise hobola, enekai ase. To bacha to kunba jaga te phone kunba jaga te jai kene apni khan la itu message khan bi dikhi thakibole pare, mohan la video bi sai thakibole pare na. Itu nimite apni la bacha ke kiba kobole mon jai, wapas ahi jabi ena ekta hoile bi. Itu to paise kole to mon to eneka ase, etia loi jabo koi kena. Hole napare. Mon ase to, paise kole kotha koribole mon ase. Hole napare. Kote jaise, kote ki kori ase najane. To yate ase mohan bacha laga itu uncle aru baba aru tai la dada bi yate bishi mon dukh hoina ahine kandi na ase. Itu nimite mohan image bi mohan display kuri dibo screen te. Itu nimite viewers khan hoile bi poila bi bishi modot kurina ahi ase. Hornbill TV la report khan te bi missing cases khan bi bishi ena pai loa la bi mohan aru itu la follow up kuri kena manu bishi bacha hari kena pai loa la bi ase. Itu nimite baba uncle khan mon dukh hoina ahia nishina aru mohan bacha laga etia image to screen te dine thakibo. Itu nimite kunba hoile bi bacha ke dikhile to itu mohan contact details khan bi dibo, tate bi contact kurine modot kuri dibi koi kene bi janai di ase. Tia karne iman hobo, moi reporter Kekre Senyo ke ho with camera person Johnson for Hornbill TV.